Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita, ket naggapu iti pagayamtayo a nagpailinged iti nagan a Pilo manipud iti Isabela. Kastoy ti kuna ni Pilo iti suratna, "Dear Mr. Lonely, mano met a tawen nga adda ginurak a tao, ngem idi nasursurokon ti mamakawan, nalaglag-an gayam ti rikna no awan kaguram a tao." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ti pagayamtayo a ni Pilo ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Kaano ngay ti panangaklonmo kaniak, Vivian? Nabayagen nga agdatdatonak kenka, ngem dinak met la sungbatanen. Ibagak man laengen kenka ti pudno, Manong Pilo. Saan a sika ti type ko a lalaki. Ania? Ta apay met, ading? Ania ti saanmo a kayat kaniak? Basta, awan panagayat a mariknak kenka, Manong. Asino ngarud ngay ti kayatmo? Daydiay a Kiko? Pasensiaka la koman, Manong Pilo. Ngem dayta ti kinapudno. Ni Kiko ti type ko a lalaki. Ania? Adayo met a natartarakiak a ngem ni Kiko. Ania met ngay daydiay? Pandek a lalaki. Napudpudaw laeng ngem siak. Ngem no iti itsura, saanak met a maabak ti kunak. Pasensiakan, Manong Pilo, ngem isu ti kursonadak, ket planokon a sungbatan. Ania? Pangngaasim, Vivian. Agpanunotka koma a naimbag. Amangan no agkammalika iti desisionmo. Saanakto nga agkammali, Manong Pilo, gapu ta siguradoakon iti marikriknak. Siak ti nabayagen nga agar-arem kenka. Nabibiit pay la a nagarem ni Kiko kenka. Ngem isun ti sungbatam? Wen a, Manong, ta isu ket ngarud ti type ko. Apay dayta, Pilo? Ita laeng a makitak nga aginumka, a. Padasek ti aginum, nanang. Kitaek man no agpayso a maikkat ti sakit ti nakem no aginumak. Nangibaga iti dayta? Ken apay koma nga agsakit ti nakemmo? Isu met ti mangmangngegko nga ibagbagada, nanang. Maikkat kano ti sakit ti nakem no makainumka. Apay ngarud? Ania koma ti pagsakitan ti nakemmo? Binastednak ketdin ni Vivian. Ania? Ket no nabayagen nga agar-aremka kenkuana, kuna no kayatnaka ngem saan gayam? Dayta ngarud, nanang. Nabayagen nga agar-aremak kenkuana. Ngem idi nagarem kenkuana ni Kiko, isu ketdi kanon ti type-na. Ket amangan no saannaka ngarud a kursunada. Isu a saannaka a sinungbatan. Masakit ti nakemko, nanang. Nakasaksakit. Kasta a talaga ti biag. Adda latta pannakapaay a kunada, anakko. Kastoy gayam ti agayat. Apay a nakariknaak iti panagayat ken ni Vivian no dinak met la gayam kayat? Isardengmo ketdin ti aginum. Awan maitulong dayta kenka. Isublikon dagitoy bote, Nana Lumen, ket gumatangak man iti kapeyo. Ammokon no apay a naginumka idi kalman, Pilo. Ania ti ammoyo a gapuna, nana? Siguro, napaayka ken ni Vivian. Ni, apay nga ammoyo a napaayak? Nakitak da Vivian ken Kiko idi kalman. Aghulholding hands da metten. Di kayatna a sawen nga agayan-ayatdan. Ti awanan bain a babai. Apay, nasakit ti nakemmo a pinaaynaka, barok? Asino met di saan nga agsakit ti nakemna ngay, nana? Siak ti immuna a nagarem kenkuana. Ngem saan a siak ti sinungbatanna. Awan maaramidam, barok, no saan a sika ti kayatna. Basta nasakit ti nakemko, nana. Mapukawto met laeng dayta a sakit ti nakemmo. Aglalo no makasaraka iti sabali a pakariknaam iti ayat. Naimbag ta nasabatka ditoy dalan, sika, Kiko. Apay, ania ti ibagam? Agpayso kadi a sinungbatannakan ni Vivian? Wen, pare. Kaayan-ayatko ni Vivian. Dinak awagan iti pare. Gapu ta nasakit ti nakemko kenka. Gapu kadi, ta siak ti sinungbatan ni Vivian. No saanka koma a nakisawsaw, amangan no siak ti sinungbatanna. Pare, agbalinka koma met nga sports. Awan maaramidam no saannaka a kayat ni Vivian. Lastogka met. Pare, awan basolko kenka. Sige a, labsanka pay ditoy dalan. Ania pay laeng ti ar-aramidem ngay, Pilo? Agsukatkan a. Apay koma nga agsukatak, nanang? Saan aya nga inimbitarannata met ni Vivian iti kasarda ken ni Kiko? Awan gapuna a dumar-ayak. Ay, unayka la ketdin, anakko. Lipatemon ti pannakapaaymo. Makabirokkanto iti nasaysayaat ngem ni Vivian. Diak kayat ti dumar-ay. Gapu ta agingga ita, nasakit pay laeng ti nakemko, nanang. Saan a rumbeng nga agsakit ti nakemmo. Mapabasolmo ngarud ni Vivian no awan riknana kenka. Basta, nanang, diakto mapakawan ni Vivian gapu iti panangpaayna kaniak. Kasla awan sabalin a babai. Adu pay dita, Pilo. Makabirokka manen iti sabali nga armem. Mabigbigko ti nuang a nakabulos. Ti nuang ni Kiko dayta. Baybay-ak dita. Saanko nga iparnged. Iyabogko pay ketdi a iti daydiay a banda tapno marigatan a mangbirok ni Kiko. Agingga ita, nasakit pay laeng ti nakemko iti inaramidda kaniak. Pare Pilo, dimo la nakitkita ti nuangko. Awan metten iti nangiwaywayak. Ania't bibiangko nga iti nuangmo? Kunak a no nakitam, pare. Awan, saanko a nakitkita ti nuangmo. Inton maminsan, sayaatem ngamin ti mangipagud iti nuangmo tapno saan a makabulos. Sige ngarud, pare, a. Labsanka pay ditoy, ta birokek diay nuangko. Agingga ita, masmasdaawak pay laeng no apay a sika ti pinili ni Vivian. Awan met sigsiglatmo. Uray nuang nga iwaywaymo ket makabulos. Agingga kadi ita, ket saanmo pay a nalipatan ti panangbasted kenka ni Vivian. Pulos a diak malipatan, Kiko. Gapu kenka, saan a siak ti inaklon ni Vivian. Gumadangak man, Nana Lumen. Manong, ania kadi ti gatangem? Ay, saan met gayam a ni Nana Lumen ti aglaklako. Kapinnano ngay ni Nana Lumen, adingko? Apongko ni Apong Lumen, Manong. Anaknak ti inauna nga anakna. Imbag man ta nakapasiarka ditoy probinsia? Ditoyakon nga agnaed, Manong. Tapno adda kadkadua ni Apong Lumen. Ay, ket wen a, adingko. Nagsayaaten no kayatmo ti agnaed ditoy probinsiami. Apay a nakapasiarka, Barok? Kayatko nga ipakada kadakayo ti panagaremko iti apokoyo, Nana Lumen. Awan problema kaniak. Saanak met nga agpilpili iti agarem iti apokok. Ti napateg kaniak, ket saanda a lukuen ti apokok. Ay, diakto pulos lukuen ti apokoyo, nana. Amangan no agsakit met ti nakemmo no saannaka a kayat ti apokok. Basta ibagana a dagus no saannak a kayat, nana. Saan a diay pagurayennak iti nabayag. Ngem inton kuan, bastedennak met la gayam. No kasta, nakabirokkan iti sabali nga armem. Wen, nanang. Husto met, tapno malipatamon daydiay a Vivian. Ken maikkat metten ti sakit ti nakem a marikriknam kadakuada ken ni Kiko. Saanto a maikkat, nanang. Tungpal biag ti gurak kadakuada. Madi ti kasta, anakko. Saan a nasayaat dayta nga aramid. Uray napasaktannaka ti maysa a tao, piliem latta ti agaramid iti nasayaat. Awan mabalinmo no dinaka kayat ni Vivian, kunak manen. Awan met mabalinko no kastoy ti marikriknak ita, Nanang. Addaak manen, Ading Trina. Kayatko koma a maammuan no adda met laeng gasatko kenka, adingko. Dinak koma pangnamnamaen. Ibagam koman a nasapsapa no saannak a type. Ala man laengen. Sungbatankan, Manong Pilo. Ay, no kasta, kaayan-ayatkan? Wen a, Manong. Ay, no kasta ngarud, saanen a Manong Pilo ti yawagmo kaniak. Pilo Love lattan a, tapno maymayat a denggen. Ala a ngarud, Pilo Love, no isut kayatmo. Kasta a, uy, nagmayaten a denggen. Pilo, sika met ti masabatko. Damagko a kaayan-ayatmo ni Trina nga apoko ni Nana Lomen. Dinak man kasasao, ta saanka a kayat a kasao. Addan kaayan-ayatmo, Pilo. Saan pay la kadi a napunas ti guram kaniak? Saanto a mapunas ti gurak kenka, Vivian. Unayka metten. Kayatmo a sawen, tungpal biag ti guram kaniak? Diak ammo kenka. Labasankan. Ken mabalin kadi, dinak kasasao. Mabalin kadi met a saanka a kasao, ket agkakaarrubatayo met? Basta saannak a kasasao, ta dika kayat a kasao. Ditaka man laengen. Agyamanak iti panangitulodmo kaniak, ha, Pilo, love. Awan aniamanna, Trina, love. Siakon ti mangibabba kadagiti ginatgatangmo tapno saanka a marigatan. Agyamanak manen, love. Mabiit laeng a, ta ibabbak ti kargam manipud iti tricycle-ko. Naimbag la ketdin ta nakitaka ditoy, Pilo. Mabalin kadi a sikan ti arkilaek a pangiluganak ken ni Kiko? Kellaat ngamin a naulaw. Masapul nga itaray idiay ospital. Ania? Ay, saan a mabalin. Adda pay napateg a papanak. Mapankan dita paradaan, ta adu ti tricycle dita nga agur-uray iti pasaheros. Ni, love, sadino ti papanam? Emergency ti ibagbaga ni Manang Vivian. Kaasi met ni Manong Kiko. Adda napateg a pagnak ita, love. Isu a saanko a maitulod ni Kiko. O, sika met, Vivian. Agdiretsokan ita paradaan. Adu ti tricycle dita. Sige ngarud, mapanakon. Panawankayo pay. Sika met, love. Apay a saanmo pay laeng nga itulod ni Manong Kiko? Kasano no adda dakes a mapasamak kenkuana? Basolko pay. Makaammoda met iti biagda. Sika laeng ti kayatko nga itulod. Awanen sabali. O, sige, mapanakon, ta adda pay papanak. Ammokon no apay a saanmo a kayat nga itulod ni Manong Kiko idiay ospital. Saan kadi a kinunak nga adda papanak, isu a saanko a maitulod? Ulbod, naibaga kaniak ni Apong Lomen a nasakit ti nakemmo kadakuada. Gapu ta binastednaka ni Manang Vivian, ket ni Manong Kiko ti sinungbatanna. Ita, ammomon ti pudno a gapuna. Agingga kadi ita, ket saanmo pay a malipatan ni Manang Vivian? Siguro, isu pay laeng ti linaon ti pusom. Ania, Vivian, a sasawem met? Sikan ti ay-ayatek ita. Apay ngarud nga agingga ita, ket saan pay a napukaw ti sakit ti nakemmo kenkuana? Kayat a sawen dayta, ay-ayatem pay laeng. Saan a pudno dayta. No saan a pudno, lipatem ngaruden ti napalabas. Addaakon a girlfriend-mo. Ngem saanmo pay laeng a malipatan ti napalabasmo? Diak man ammo, Trina, love. No apay a nasakit pay laeng ti nakemko kadakuada. Dika ketdi agyaman, gapu ta binastednaka ni Manang Vivian. No saannaka a binasted, di saanta met koma nga agayan-ayat ita? Wenno, mas kaykayatmo ni Manang Vivian ngem iti siak? Ni, saan met a. Addan anakda ken ni Kiko. Sika itan ti ay-ayatek. No kasta, Lipatem ngaruden ti napalabas. Ti aramidem ketdi, mapanka agyaman ken ni Manang Vivian. Ta no saan a gapu kenkuana, saanta koma met nga agayan-ayat ita. Ha? Wen met ketdi nga agpayso. Ala man laengen. Pakawanek idan ken ni Kiko. Agpayso ti kinunam, Trina, love. Saan koma a nagbalin a data no saannak a binasted ni Vivian. Ita, nakaamirisakon, Mister Lonely. Nasayaaten ti pannakilangenko kada Vivian ken Kiko, ket nagkasarkami metten ken ni Trina. Kastan, ket agyamanak. Toy pagayammo, Pilo. Agyamanak pagayam Pilo iti daytoy a pakasaritaam. Ket ti makunak, rumbeng laeng a lipatemon ti sakit ti nakemmo iti babai a nangbasted kenka, gapu ta saan a rumbeng nga agsakit ti nakemmo. Ken pilientay latta koma ti tumulong, ta saantay nga ammo no datayonto met ti agkasapulan iti tulong. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti pakasaritaan ni Pilo ditoy programatayo, Dear Mister Lonely. Inyurnos ken insurat para iti script ni Mary Ann Nalica. Iti direksion, Virgie Peclay. Sound effects, Joffer Anas Basit. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.